Hmm. Koewiti, bienvenue à ces déjeuners poésie, à ce premier déjeuner poésie virtuel dans le cadre de la 9e édition du Salon du livre des Premières Nations. Vous savez, quand on a pris la décision de faire une édition virtuelle du Salon cette année, eh bien, c'était très, très clair dans notre tête. Très rapidement, on s'est dit, il faut adapter les déjeuners poésie. C'est une activité qui est fort aimée de la part du public. Alors, on s'est dit, on doit le faire, même si c'est uniquement virtuel. On a donc contacté de nombreux poètes autochtones pour leur demander de se filmer à la maison et de partager avec nous eh bien, ces extraits de poésie. Bref, dans le cadre de ce premier déjeuner poésie du Salon 2020, on va entendre, comme chaque jour d'ailleurs, 4 poètes. La première poète qu'on va entendre, c'est Jeanne d'Arc Volant, ou Jeanne d'Arc de son nom Innu. Jeanne d'Arc est poète, bien sûr, elle privilégie la forme du haïku. C'est également une militante féministe Innu. Elle a participé à différents projets, mais elle a entre autres publié des haïkus dans le cadre du recueil S'agripper aux fleurs, qui est paru en 2012 aux éditions David. On va ensuite entendre Joséphine Bacon. Joséphine Bacon n'a plus besoin de présentation, je le sais bien. On va se contenter de dire qu'elle est originaire de Pessamit, qu'elle demeure depuis de nombreuses années à Montréal. Elle est poète, bien sûr, mais également parolière et réalisatrice de films documentaires. Aujourd'hui, elle va nous offrir quelques textes, quelques extraits tirés de son dernier recueil, Ouiesh, quelque part, paru l'année dernière aux éditions Mémoire d'Encrier. Ensuite, on va écouter en anglais cette fois-ci Renelta Harlouk. On est extrêmement content d'avoir Renelta avec nous cette année. C'est la première fois qu'elle participe à une activité du Salon du livre des Premières Nations. Renelta est une femme extrêmement occupée. C'est entre autres une femme de théâtre qui travaille depuis des années au développement et à la diffusion du théâtre autochtone en anglais au Canada. Alors, on est bien heureux qu'elle soit avec nous ce matin, qu'elle nous a enregistré quelques poèmes de son cru pour partager avec le public du salon. Elle est originaire des territoires du Nord-Ouest et d'origine inuvialuit d'Aîné et Cri. Finalement, eh bien, on va entendre une autre Innu, Maya Cousineau Mullen, qui est originaire de Maïgan. Maya qui s'est fait connaître, entre autres, dans le cadre du recueil Amun, qui est paru en 2016 chez Stankey. Elle s'est fait connaître pour sa poésie, bien sûr, lors de différents festivals, différentes activités, et elle a publié l'année dernière son premier recueil à elle, Bréviaire du matricule 82. Donc, aux éditions Anénorac. Ce matin, elle va nous lire des inédits, donc des textes non publiés. J'espère donc que vous êtes bien assis confortablement à la maison. On va écouter chacun des poètes nous raconter, nous scander leur poésie, et on va revenir avec un deuxième round par la suite, où chacun des poètes, encore une fois, nous offriront un extrait, quelque chose de différent. Je vous souhaite une belle activité, je vous souhaite de la poésie. Je suis assise dans ma chaise berçante. Mon salon est imprégné de l'odeur de sapin, par l'essence d'une huile parfumée. Besoin vital de m'accrocher à mes traditions. Non plus dans une tente, mais dans une maison de ville. Inouchko de contemporanéité. Nostalgie de mon innocité. Ma culture est en profonde mutation, mais elle s'adapte, se transforme. Comme mes rêves, mes pensées voyagent très loin dans le temps.
L'histoire de mon peuple se défile devant mes yeux. Parcourant le Nitassinan, libre au sein de la terre-mère, avec leur propre conception de vie, animés par leur philosophie de vie, guidés par leur croyance animiste, sur les pas du chaman, gardien des rituels inuits, en écho avec le battement de tambour. Ils ne font que avec Nikawiyasi, avec tous les êtres vivants, inuits, animaux, végétaux, minéraux. Chaque être animé ou inanimé, interrelié dans le monde visible et invisible. Pendant le portage, chaque Innu entame ce long sentier en silence. Ô Papanassi, je te vénère. Donne-moi une chasse fructueuse, sans famine dans mon clan, plein de fourrure, lors de mon arrivée à Winnipeg, pour un truc fructueux au vieux poste. Vivant libre au sein de cette immensité de territoire, le Nitassinan est leur plus grande richesse, et ce depuis des temps immémoriaux. Légués par leurs ancêtres, ils sont les gardiens de génération en génération. Notre Inuit est notre philosophie de vie, héritage de Mohamed Magnogomet, sans frontières, nomade au rythme des saisons. Je reviens à mon époque, constat que les temps ont bien changé. Résilience des Inuits, notre Innu Aitun et Innu Aimun, notre pensée Innu toujours présent. Je rêve d'une société meilleure pour mes enfants, pour les enfants de mes enfants, dans la paix sociale avec mes voisins nord-côtiers, une espérance de réconciliation. Enfin, la révolte silencieuse est terminée. Après des décennies de silence, la puissance de nos voix autochtones résonne sur l'île de la Tortue. Rythmée par le tam-tam de nos tambours, identité et fierté retrouvées, présage d'un avenir meilleur pour nos générations futures. Ntatante Aimun, Kadutmat, Nchpewahun, Apupetak, Nachwapuno. Aputi tapatamunanut, Nanegatentamun, Apuhagotaya. De Kayawatapkatan tatuten, Jijit Sentaman, Tante Wetateya. Jiji Mahkatiya, de Katabatumstatiya. Aput Sentaman etaya, Aimont Nanapan. J'existe dans les mots que j'écris. Je me bats dans une colère tranquille. Ma douleur ne se raconte pas. Ma bataille succombe. Je vais au bout de la nuit pour trouver la meilleure version de moi, m'atteindre où je me compte. Tu ignores que j'existe. Je meurs dans un mot. Otekatwat, Chowinot, Hipo, Chowitmatan, Kaihatwat, Tihawat, Chowita, Hagaigan, Chowitmatan, Patachamagat, Chowita, Mohuo, Chowitmatan, Anhediot, Chowinot, Wastwakwan, Chowitmatan, Wahko Chowita, Notmat Chowitmatan. Tu parles d'étoiles, je te parle de rivières. Tu parles d'astres, je te parle de lacs.
Tu parles de l'infini, je te parle de la toundra. Tu parles d'anges, je te parle d'aurore boréale. Tu parles des cieux, je te parle de la terre. Wiyesh notemet niitnaten tata. Aputeta hunstet nte epia. Namehkana pakatakan ihanagato. Wapet nakakuto esnay. Naganatay jasnwastagana. Wiyesh notemet. Wiyesh espedaskamgatasi. Quelque part dans le Notemet, je suis chez moi, sans adresse réelle. Ma rue s'appelle Chemin de Portage. Demain, je remonterai la rivière, retrouver mes bâtons à message, quelque part dans le Notemet, quelque part la grandeur de la terre. Apo utmahubluyan pemuteyan, nagaskonas paskuan, miam tiaho. Nuatgaten, miam mishko kapakatat, miam mishko kapehwatwase pemuteti. Je n'ai pas la démarche féline. J'ai le dos large des femmes ancêtres. Les gens embarqués de celles qui ont portagé, de celles qui accouchent en marchant. Blue-collar red trash, beer bottles and whiskey hash, pickup trucks and minivans, cigarettes and roll-your-owns, cowboy boots and moccasins, blue-collar red trash. Doggone and go on! Two-step stomps and jigging legs, 24 cases and half-tap kegs, getting some and teepee creeping, picking up and snagging women's, booty calls and trapline checking, blue-collar red trash. Got 3 dads, but yours are missing. White tank tops beaten and blue jeans falling off a long back. Churches and lodges, trailer parks and low-cost housing. Pray to Christ this land needs saving. He's got my wife, but I got your children. Blue-collar red trash. Mullets and braids, patio lanterns and pallet fires, country ballads and rattle songs, doggy style and cabin fever, biscuits and gravy, bannock and jam. Trade your hides for guns on hand. Fishing rods and casted nets, got your land, get your woman next. Blue-collar red trash. Pick your poison and take your bet. Bombers and bush planes, quads and skidoos, Carhartts and parkas, Zippos and Bics, tobacco and smoke, hound dogs and huskies, Harleys and ponies, trucker hats and woolen caps, rodeos and powwow trails. Blue-collar red trash. Hicks and savages, hickeys and tats, Mickeys and 60s, scoop. Pussy and jeet, crawdads and fish cheeks, silver crosses and beads, God's wrath, respect the land. Blue-collar red trash. Crooked teeth and missing caps, bruises given, bones smashed, moonshine and res stash, watering holes in jackfish lakes. These do not an Indian make. These are not whiteys to me, but a thin line between yours and mine. Blue-collar red trash. Half-breed, Métis, belt buckle sash. Share my land, don't take it. Don't fuck me over, let's make it. Treat me good, don't treat me. Take that act and shove it. So I'll pray for you if you pray for me, for the ones that passed, the ones that'll be, and for this land, this water, this air to last. For all of us, blue-collar, red trash. Mishtameg, prologue d'une tragédie. Fée de l'errance, tu te cherches, ondine gracieuse des songes, ne viens pas ici.
L'impasse de l'impossible, tu y trouveras tourment, des intentions malveillantes. L'humain a perdu ses repères, narcisse de sa propre destruction. Il ne comprendra pas ta quête. Il sera aveugle à la douceur de tes yeux, ton parfum des mers de tempête, ton battement de cœur, plus fort que 1000 tambours. Je t'en prie, ô ma magnifique, oublie ton idée insensée. Nous avons besoin de te savoir loin. Nous avons besoin de te savoir libre. Ton existence ne peut se terminer ici, dans ce fleuve plus mort que vif. Ne viens pas t'échouer sur nos berges. Nous sommes indignes de te recevoir. Dis seulement une parole et tu seras perdu. Va-t'en. Mishtamek, l'agonie. Ondine de l'Atlantique rebelle, un destin digne des tragédies. Elle nous livra beauté et horreur. Elle dansa pris dans un maléfice, un adagio d'une insupportable lenteur. Envoûtée dans une arabesque mortelle, sous mon regard noyé d'inquiétude, cri de souffrance teinté de sanguinolence, je priais les forces de la nature de te montrer le chemin de liberté, ne trouvant aucune joie en ta présence, te voulant loin de la cité toxique. Ce lieu de densité où nous vivons, la beauté ne survivra point. Ce qui est libre doit vivre ailleurs, ce qui est sauvage doit fuir. L'humanité n'a pas compris, elle se gausse de l'humilité. Mais l'imbécile ignore. Dans les brumes prophétiques du râle agonisant de la noble bête, nous sommes aveugles aux appels d'une nature en détresse. Mishtamek, ne jamais se réveiller. Enfant, je marchais sur la plage, suivant le souffle des baleines, fascinée et amoureuse. Sentant mon cœur s'ouvrir à leur présence, j'aimais leur liberté et leur majesté. Nous étions indignes d'elles. Ces reines des mers immortelles, créées pour un plus grand destin, loin de nous, loin de notre curiosité. À la présence de cette jeune aventurière au destin écrit dans notre ciel d'amertume, tu méritais mieux que de nous amuser. Peut-être savais-tu déjà ce que tu cherchais, comme ce matin fut difficile, assombrissant ma journée vaine. Comme il est déchirant que plus jamais la douceur de ton regard ne brillera plus. Apprendre dans le silence de mort que ta magnifique existence a joué sa dernière note. La découverte du haïku a été importante pour moi. Cette forme d'écriture rejoint mes valeurs, notamment celle du nomadisme de mes ancêtres. Je deviens en quelque sorte un chaman contemporain qui utilise des mots épurés, mais imprégnés d'une forte émotion sur mes états d'âme. Je poursuis une voie haute que mes ancêtres, chamans, puisque je jongle avec des mots qui font ressortir des moments intenses en lien avec ma spiritualité et ma spécificité inouïe. Mes haïkus sont un hymne adressé au grand esprit. Cela me permet de divulguer ce qui est imperceptible pour les autres, autant que dénoncer certaines facettes de notre réalité de premier peuple de ce pays. Je me sens comme le joueur de Tewegen, en communication directe avec le monde des songes. Écrire est devenu une forme de survie, car j'utilise un médium contemporain afin de parler de ma situation de femme Innu, chevauchant la réalité de deux peuples. Je me dévoile par la diffusion de mes poèmes. Je partage une partie de mon âme. Je m'ouvre au monde. Après tant d'années, des pas hantent encore ces nuits, pensionnats indiens. Quasi tatapun, pedo et pedo hilel, des kaunelman, pensionnats. Veillée funèbre, cornée par l'enfilage des perles, les mains de grand-mère. Nibimiano, Paphualo, et Jik Mitahazet, Nogum Odezi. Thé du Labrador, l'odeur de la toundra dans ma tasse. Menuabuk, Menagwan,
Kamohatasi des Nemenagan. Premier jour du mois, sur un carré de miroir, 2 lignes blanches. Okhotishtoano, Tagot Amzaman, ni Kaistet, ni Wabexteo, ni Kodatan. Paiement d'épicerie. Sortir sa carte indienne devant tous ces blancs. Chihigahuka mismas. Onichna otinogano. Kawapil kasnoamgo. Arrivée du fourgon au palais de justice. Des Inuits seulement. Pablo Daban. Dekawestagan. Mokkinot gebeurt. Tatsanden nahimas. Apuan tamatat kay hatakwat. Jihako. Squatew napi. Apuan ti tamatat sino. Nte kay niuin. Apuan ti tamatat. Wehanman. Tu sais, petit frère, personne ne vole. Les éléments sont humains. Une personne d'air, une personne de feu, une personne d'eau. Personne ne peut voler la terre qui t'a vu naître. Personne ne peut voler ton sourire. Namanoaten haju ay muna. Apo paskabmi. Tatsenten ega yuabmi. Nte yeitabin. Tatakwas apo nookwas. Tanan toapmo uyesh. Tanan toapmo date. Tanakaman. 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 Je me saoule de mots tendres. Tu ne me remarques pas. Tu vois mon absence dans l'image que tu as créée. Derrière mon âme invisible, tu cherches le lieu, tu cherches le cœur. Tu entames un chant. Tu entames un chant. Tu entames un chant. Tapoutihan utenat. Apu apatman tihok. Datodente tsihokot. Ehat hoyatet. Tachakwash wastebno. Je m'emprisonne dans une ville. Privé d'horizon, je me dirige vers tes yeux. Leur couleur déshabille mon âme. Mastutego washko. Zatabatum stagono. Mastutego. Wastuakwan. Ni moasit. On metapsko. On kwan kati jenanut. Tgahin magona. Une nuit d'étoiles nous invite. Elle nous raconte la grande ours. Les aurores boréales dansent les gestes de la terre. C'est la nuit des cicatrices qui pardonne. Grandpa's gone. Has a bench. I sit there, talking to him. Quiet.
almost whisper. Never used to be like that before. Always yelled. Only way he could hear me. But he did. He heard me. I loved him. Like, I loved him so much. My gravity, my ground, my grumpy Grandpa Archie who loved me. Like, I imagined I fit in the palm of his hand. I did. I imagined that. His hands were so big, and that's how safe I felt around him. Not like the other times when I didn't feel safe, when I didn't have to yell to be heard. I didn't want to yell. I wanted to be quiet, silent, silenced. But home has a different meaning to everyone. Where was I? Yes, bench. Sitting here at Grandpa's grave. Hot sun, nice breeze. Ah, feels good to be here. Partie 2. Épilogue. Mishtamek, chercher ton fantôme. On racontera ta légende triste aux descendants du monde déchu. On venait en ces lieux pour admirer ta prestance. On espérait un autre destin, une finalité teintée d'espoir. Aujourd'hui, tes restes reposent dans la froideur de la science. Au regard dégoûté des curieux malsains, aux caprices des enfants irrespectueux, tu es tellement plus que dégueulasse, au-delà des odeurs de la mort. L'intérêt médiatique, affamé de ta carcasse, se vautre dans la fange des mots vides. Je me souviendrai de toi, belle aventurière. Je pleure de rage dans ma solitude. Laisse-moi trouver le courage d'offrir du tabac au fleuve qui n'a pas su te protéger. Aux rumeurs loquaces qui rôdent, toi, belle gisante, fée des mers, ta perte pèse sur nos épaules. Des goules imbéciles, méprisantes, sont venus dans la noirceur hypocrite te tourmenter pour te voler ton avenir. Ainsi, l'histoire de l'ondine audacieuse nous apprendra cette implacable leçon. L'humanité, aveuglée par son narcissisme, t'a sacrifié sur l'autel des fatalités. Pauvre fou, pauvre folle. Mishtamek, deuil. Traversant les jours comme les nuits, longeant le fleuve austère, hostile cercueil. Pour toi, douce aventurière, poète attitré de ton chapitre, je clame ton existence. Devant ton audacieuse jeunesse, ta quête curiosité néfaste est une leçon terrible. Sous ce soleil sécheresse, aride est la terre, privée de son enfant des mers. Elle retient ses larmes, les nuages se taisent. Incroyable, n'est-ce pas? Nous avons donc entendu en ce jeudi, pour le premier déjeuner poésie du Salon du Livre des Premières Nations, Jeanne d'Arc Volant, Joséphine Bacon, Renelta Arluc, ainsi que Maya Cousineau-Mullen. J'espère que vous avez apprécié cette poésie pendant votre petit déjeuner. Et je vous donne rendez-vous demain matin, vendredi, même heure, même chaîne, pour de nouveaux poètes. Restez à l'affût de notre chaîne, de notre page Facebook et de nos différents médias pour davantage d'informations sur le 9e Salon du Livre des Premières Nations.